Kenapa sih kalau cewek naik motor tuh joknya selalu diinjak? Hah? Tadi gak sengaja loh. Gara-gara aku naiknya susah. Bukan gak sengaja, pasti kamu gak tahu gimana cara naiknya kan? Iya gak ada ini. Apa gak ada footstepnya? Iya. Ini loh yang ada di sebelahmu, tinggal di. Oh, lo yang segampang itu. Tuh. Tadi aku udah coba buka gak bisa loh. Coba Tuh, lihat tuh. Jadi kotor semuanya, Beb. tinggal di lock aja sih. Tuh kan gak bisa hilang kan? Tuh, gak bisa hilang. Bisa. Tanggung jawab kamu. Tak bisa loh. Nah, tuh kan bisa. Bukan ditarik yang tinggal di. Nah. Ya Allah ya. Kotor kan.